Agent 5-0! Napalabas, natay ti 5 pulis ang nagresponde iti karnap incident nga aramid da bomba ken Zora. Naragsakan mo ti Big Boss dagitoy. Iti sabal nga bangir, naibaga ni P1 Soriano ken Leonardo, ti may panggap iti crime rate iti lugar da, nang runa ti karnaping. Iti may sangal daw, nagkarnap man da Zora ken bomba. Itagagayem, dengen nyo tituloy ti serye tayo itaalawas iti drama tayo anapauluan. Agent 540! Bamba, sa bali man na kotse, tinagluganan ta. Maragsakan lakit din ni Madam iti dayto nga inaramid ta. Kwarta manan. Nagkunang matday dya lalakin. Nagbutang nga dagos, edi napaturungan iti paltog ti ulo na. Di na ipagarop akar na pertagayam. Siguro, iti pampanunot na. Wow, nagpipinta sa babae. Kung kunana siguro, iti isip na. Lakit di Aramatan ta ti kinapintas ta nga agkarnap, Bamba. Alilawan ta, dagiti karnapan ta. Nasidagtan iti safe house. Ang sikukan, tama nga no agur-urayan ni Madam kadata. Sir, adamanin nagreklamo kunta kadagiti karnapar. Wan nga rod, duwa ka no ababae tinangalay tilugan na. Sigun kan kwa na, ubing pa'y dagitoy. Nagpamarang dalangan na bartek. Nakilugan da, aging kay tinasulin nag-alugar. Pagamam, ta'i deklarada matten ti karnap. Panagkunak, sir. Dagiti grupo ti Karnap Angels dagijay. Kasla naglakalaang teraramidon da parag karnap. Isang marod, sir. Nalaing ti strategy da. At da napanunot kong aramidan, P1 Soriano. Anya deta, sir? Dumgag ka. Tay bagagken ka ti rumbang nga ramidan ta. Apay, adiyo pa'y lapinatay jay lalaki anang maniho iti kotse a kinarnapyo. Madam. Ang mga nunero paan na kayo na dyan tao. Madam. Kunak man no nalaing kayon. Apay, diyo tungtong palantibilin ko kada kayo? Panagkunak, madam. Saan na kami anairupaan dayjay? Kasano ang maibagam ti kasta? Madam, nadlaw ko iti lalaki. Saan unay akimita kada kami, no daytay kasarsarita mi. Anya? Pudno dayta, madam. Isu daytay tao, ano kasaritam kat saan nakaaparengan. Sa bali tinakaiturungan ti matana, kabayatan ngagsasao. Siguraduhin nyo lang, ha? Tanukas pangarigan, nairupaan na kayo na dyan tao, agpagkat ti grupo tayo. Madam. Ala, ornosan nyo ti bagbagyo. At dapapanan tayo. Sa dino, madam? Iti balay ti financier tayo. Wendo ti big boss tayo amin. Anya? Madam, nabayaga kon iti grupo tayo. Ngam itala amakitak ti big boss. Wen, makita yun ton madamdama. Kaya't na kayo muta makita, gaputa ang bilibla unay iti kabaalan nyo ngagkarna. Ala, ornosan yun ti pagbagiyo ta mapantayo ni ti rest house. Sir, at nakalap ko nga impormasyon, manipod ka dagiti kakadwa. Anya deta? Padpadaan ti grupo tayo ti posible pagnaan ti grupo dagiti karnapers. Anya? Sa dino deta lugar? Iti sityo barang-barang, sir. Ala, umay ka. Mapantay ti dayjay lugar. Sir, pakilablaban ng dagiti kakadwa tayo. Wen, umay ka. Asit ganta dagiti kabusor. Uy, sir. Agdumot dagiti kabusor. Kublab ka butoy! Natipig sa dagiti armas na. Agsinata.
Mapanag iti daya paset. Mapankamot iti day tabanda. Yes, sir! Nagpatak na dayon sa tulog. Talaga ni Siglat. Makipipinaltugan. Dahil kimati para ka na kayo! Lalaki mo't nagiti ka, boss. Dayjay. Talo lang hindi makita ang agpapaputok ang boss. Dayjay! Dayta. Hawanin tagpapaputok. Nagsinyasan nagiti ka kadwa, pulis. Umasidig ang kadakwada. Sa bali ang grupo din nakalaban tayo, sir. Wanyarod. Kunak no pasig a babae ti kabusor. Ngam sa bali gay maggrupo. Madama pa lang ti panagim imbestigar dagiti kamang ti Soko. Noon niya grupo ti nakalaban tayo, sir. Napipigsa nga igam ti naramad da. Imbaglaki din, tanakasangpet ta dagos ditoy. Tanusan, narigatan laki ti dagiti kakadwa. Wen, sir. Ken awan ti nadangran iti grupo tayo, sir. Sir. Nakita ti ginasiglat yo, ah. Nakasidig kayo at dagos iti ayan dagiti talo pa yan abat-bati akabusor. Ha? Dayawan kayo ti dayta, sir. Agyaman na kiti pamadayaw mo, Budoy. Sika talaga. Syakla ti makikita mon. Nagmayat. Takder dito at teras at teresas. Makita ti ngayon, ti bye-bye. Bus! Ano naman ang Adelaida ka nagitibuyot na? Pastra kami da! Bus! Big Boss! Ada dito yung nagiti Carnap Angels ko. Naimbag nga orasyon, Big Boss. Nainbag nga orasyon, Big Boss. Gusto ko lang, Adelaida. Nagpipintas, dagiti Carnap Angels mo. Kaupubigan da pa'y. Kubing da pa'y ngagpaiso. Ngam nalaing da iti taktika no kasano ti agkarnap. Maramat yun iti panagkarnap yun, ti kinapintas yun. Sa bali ti panagkikita na ito alakay kada kami ka ni Zora. Pangatong pababaon na kami akitaan. Nangan kayo, ladies? Saan pa yung road, Big Boss? Okay, agpesa ka na nga road iti taraon para ka na kayo. Katkalpasan na, agsasarita tayo. Sir, sa balya grupo tinakalaban tayo di malam kalman. Grupo dagiti small time drug pusher. Wen, sa nabali, tanagbaligi tayo ti dayta. Napay dagiti managdakdakas. Ay, aging gayta sir, nawaya pa lang dagiti Carnap Angels. Basta di tayo agsarday ng agpaliiw kan agkalapit impormasyon. Matiliw tumot lang tayo diyang grupo. Sir. Wen gayam, naisagana mo dagiti impagakan ka? Yes sir. Okay. Manglimlimo ta. Mapanta ka dagiti lugar a posible a pagistambayan dagiti kriminal. Agpaliiw ta iti ruar. Adelaida, kita dagiti buwang agdikti ko sa tibay-bay. Nakaragragsak na. What? Italaan man na makapaglangay ka. Nagmayat agit kita, tilangadang agdigdigos. Nakabeting soda. Big Boss. Di ka man laag kirama namang mat-mat-mat kadakwa ng agdigdigos. Sikamat, Adelaida. Kita aglangit, ha? Apay, dakas ka rin. Saan mo't kit di? Anya nga tano dito'y kayon rest house ko agnan. Butala siyak lang kadagiti buyot ko tiyata dito'y. Adayon da ito'y alugar, Big Boss. Ang mga numarigatan kami nga ag-operate, iti target area eh. Kas kalag dadamo, Adelaida. Big Boss. May mayat pa ikit di dito'y tanatal ganaloka. Adayo iti syudad.
makapagnika na imba. May mayat lang nagtipon-tipar sa tigrupong na tigrupo. Uray lumaysa a finansaryo. Agbalinton, anatip kar tigrupo. Big Boss. Panunuto man ay pagdaita. Sa langit na nagkarnap, jaramidan tayo, no dikat. Kidnap for ransom. Sigarilyo! Kumatang kayo! Sigarilyo! Sir, itanta pala dito yung aglaklako iti sigarilyo. Angam na ulimak mo ti aglaw-law. Saan tama po kawan ni tinamnama po doy? Nairuwama ko na kastitar armida. Manglimlimo ak. Tapno makaalak iti impormasyon. Taktikal lang taramidan ta. Sir, pasay ka babae tinakalugan iti dadakotse. Nagpipintas ta. Saan kang agpadpadlaw? Agtalinaad ka lang iti nagpwestan ta. Uwan, sir. Oh, Tejay, bimabadan manipot iti kotse. Sir. Agturong da iti may sa restaurant. Sir, anyat pa nagkunam kadagi dya babae. Panagkita kat inosente dagi jay. Makaisa makitar aramidan tayo, sir. Apay man? Itala na padasak ti manglimlimo, unog pamarang. Basta makakita iti napinta sa babae, pagkatapakon. Budoy, talaga kasta. Gagangay lang dahil pa nagatap mo. Wala. Umakar tayo iti pagpustuhan. Okay. Sigarilyo! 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 Kumatang kayo! Garilyo! Garilyo! Ma'am, gatangan mi daytoy a kotse. Ngam, kayat mi pay nga i-road test. Yes, ma'am. Kaduan na kayon ti may sa tao mi. Ipadas yun daytoy a kotse? Sakbayabayadan mi, ipadas mi pay. Ma'am, anyat makunayo ti kotse. Mayat, naglamuyot ti taray na. Nagsubli tayo nga ro din dyan showroom, ma'am. Ta, bayadan yun tayo kotse. Isardeng mo ti kotse. Ha? Ada pa ito dyan? Kartingam ti bumaba. Uwan, ma'am. Adios! Isaramad dagos tiri daw ti kotse. Wal bamba, itaraytan ti kotse. Kabarbaro a kotse. Kat anyat inaramid yu iti lalaki anang idemo kada kayo, iti dayto a kotse. Kasi timbilin mo, madam, pinatay mi. Nasayat. Tapno awan ti bulilyaso. Kat tingay babae iti car sale, wano showroom, nailasin na kayo. Madam, adda inusar mi a prosthetic. Tapno mabaliwan basit ti langami ken ni Zora. Wan, madam, kasta tinaramid mi. Very good. Baliw-baliwan nyo tila ngayo, tapno awan ti makailasin kada kayo. Madam, iti unag ti may sa abulan. Upat adagos ti naitaray mi a kotse. Kat pasig adag iti nginginahan. Wan gayam, saan ka di nga inton bigatan ti fiesta dito nga ili? Wen, Madam Adelaida, ada ka din naaramid jo a plano, tapno nawaya kami nga agkarna. Maman nyo inton bigat. Ipanunutak pa'y itaarabi. Nakaduti tao dito ini. Adumot dagiti magagatang ditoy. Kaputa ita nga aldaw ti rogi ti piyesta. Uwan, sir. Adumot dagiti turista. Nas ka na mabantayan dagiti pagparkingan ka dagiti luglugan ditoy. Tapno maliklikan ti panagtakaw. Sir, nakalerto dagiti kakadwa pulis. No kakastoy a pagtang, wenno iti kaado ti tao.
Sambutan mo't dagiti managdaktakas tagtakaw. Naasit ganta daytoy ang kotse. Asaan na nadlaw dagiti pulis nga agbambantay. Inayadem alokatan tiri daw ti kotse. Babaan ti Master Key. Wen, timing lang. Agtakder tapay dito'y batog ti kotse. Taagpaliiw tapay anaimbat. Ha, kimita ti pulis iti saan unay nga dayo. Inisaman na ti luka. Isaman mo't abamba. Talo katakon ti kotse. Ipagarup langit di dayta a pulis. Ako kwata ti kotse. Uray agalarm daytoy. Agbaligi nga tada Zora ken bomba amang ipanaw iti kotse. Gagayem denggen inton bigat ti paggibusan ti makalawas a serye tayo iti drama tayo na Paul 1. Agent 540 insurat para iti radyo ni Isagani Yalong Bulyeser ken itimet direksyon ni Mary Jane Castro. Technical supervision John Ligligan. Isagsagot ko na kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay